Seafar géad fáilte isteach Tránóna go dtí Páirc McHale, Hastings Insurance and so Caisleán an Bharraigh na gréine Tráchtaire áling ar fadar fadan so don géad fáilte in Craobh Peile Chonnacht fé fithe. An ar náisiúil Maigh Eo agus Ros Comáin a Tráchtaire chéile so Tránóna agus sin ag súil go mór leis an gluthe idir an dó thaobh seo atá anna bha. Tá sé goinge súla chahabh chun ceangar na fórna bheith go dul chun Páirc Tránóna agus tosnóid le Maigh Eo agus go dainn fuair an láidir ránathe ag an manistóir Peadar Gardner. Conor Míní hasnóg sa cúldómh agus tá cethir dul chun Páirc is a thosaigh sa chéad bhabhta i gcuine Ros Comáin in san comórtas céine nura duine go siúd an lán cúlaí Paul Gilmore. An captain freisin sinna John McManagal sa lína leachúil, tá Bert Cumasach go leir Páirc ag Maigh Eo Oliver Armstrong agus Seamus Howard, agus Bert eile hosna go nora go dainn Cathal Cíomhnaí meas na dosathe taobh le Niall Hurley. Tá lína lán tosaigh an a bhríomhar le Josh Carey, Luke Feeney agus sig sa cúnge Tom Lydon. Ríist Ros Comáin dar nó siad son na champíní ratha an sotha Connacht agus spúmacha an nora gunna na galibh a cluicheannis ní lecht trúr a dul chun Páirc Tránóna is a thosaigh cluicheannis Connacht agus Bert go siúd sa lína leachúil Daniel Hackney agus Owen Carty. Niall Heenahan agus David Higgins a bheith go dul chun Páirc I lár Páirc dómh Tránóna agus tá tosathe maithacha cumad súlar an lína le tosaigh atá bríomhar le Brendan Murphy, Rory Carty agus Cathal McKeown agus an duine eile den trúr a thosaigh an nora ag cluicheannis Chonachta is an lán tosaí agus captain na bliana seo so sin é Robert Heenahan agus mar derm se eistin ránathe ar imil na Cearnóga se tá slú a deas bailthisteach an so. An réiteoir Tránóna sin é fearr ligig agus sin é Barry Judge mohanson ar Páirc agus an dóthaobh bhfuil viidir ag sin agus ag seara ar Páirc imirthe in taobh na mistéalach níos túisce ach tá siad tríis a bheits mothir Páirc an tulla beidir den ómad na mar sin agus an prapáil dearnacht an bonán a chleachta sa chúlra an so dar nó cuioine go mbeid fin na rialacha nua an so deir leis an seanna ré, deir leis na seanna rialacha agus gachrat nua an so Tránóna. Dar nó roiint lasathe ag an deir seachtainna be siad sonna bhaim chomá Tránóna le héadí discréad a bheith an réitóir ó thaobh cican amach agus chomáile sin an gá le cethir a chamád siar de le féin inis seachas trúr bhí ann ribh seo an scór gá faointe well bhuiine ar machchan focail díreach sa bhéadas inis má bhúlann sé má dhéanann sé teangaháil himróir nó cúlbáir agus mar sin fós cadófar an dá feinte mátá sé chuthisteach les mod an stua an bonán mar chleachtamar agus a chúlmar a chcleachtan so be sin ann ag deire gach le agus ní críic nó an cléthe go dtí goreacha an líród machchas an immert tá sé sin ann in san rialacha nua. Má bhín lucht banistíochta ag aragónt bhfuil beag cic sé an lína fithe méidir ag gceist agus má bhín carta dubh nó deire gabhann agus mar sin fós caithú an cethir a chamád siar de le féin den Páirc mar ní ra bhéon bhantáiste in áirí teachta sin. Son an marcón gic amach well tá ceadagat immert raig láthach bán agus is féidir dul sus le ceir méidir agus gan ceadagáine choristeachart an son so ahra glór cúpla lasú an son ar na cluiche dearnach fés na seanna rialacha ar an lún cluicheannis chuirní ógáin cluiche beidir bhí dúilta go má fés na seanna rialacha ach tá ag súlan sa Tránóna go méid spreaga má Peile agus na hógáinnig seo Peiledóirí maithe ón dáthaobh ab le dulamach agus cluiche maithe immert casna fórna gcuine chéile nora I Ros Comáin sa chéad bhabhta agus an Tránóna sin bhfuil críoch níidir ar cóscór 3-7 ag Maigh Eo hinna 30 ag Ros Comáin agus mar derm se ahrathe go leor ar an dá fanélan sa Tránóna agus ganach beagán fácathe a bhí páirte an nora ach é sin ráte tá panéil agus tá fuair an láidir ag an dáthaobh a bheith dul chun Páirc. Tá slú a deas bailthisteach an so tá siad fós a bailúisteach in san seastáin trasna uinge agus chomáile sin Dína takeisteach in san seastáin híos fuinge ag sú na gréine mar bhfuil an Tránóna háling ar fad an so I Caisleán a Bharraigh. An tarrán náisiúnta inis le teacht I Caisleán a Bharraigh.
Lú dasbal histeach an clé áras ó Tránóna. Cáhna ping na búte níos túisce Robertina an captain Ros Comáin agus rounding sé immert taobh ó héobh na lábhar deise síostí taobh na lábhar clé ag taobhú le lohanna beag cuithe bheith Ros Comáin in san chéadle ach in áíor níl se chuirseach mórrán ar chósaí mar bechólam mar bhfuil an Tránóna go háling ar fad an son réitornis. Dúircha cinú bhfuil beirt le Páirc duine ón dáhéamh an bhirt eile chutha go dtí an taobh agus is anna chaisiad fannacht agus ar nó sin cems an rialacha nua agus atá ag brú go cinnte mar ibrín agus tosín an cléthe láthraach bán a luúthe is a hosnín an cléis. Stig go Páirc de bheo tá Seamus Howard nail híanahan do Ros Comáin agus ní fadún inis nach go gaigh Barry Judge an fellin orda si chéad bhát an so Tránóna i gréibh fithe Chonnachta na bliana fithe cúig. Se tá sé Olive, tá sé chuir na choiríochta go dtíon taobh lína ar agfuil an clog stad tosnathe agus well céad se an son ag Maigh Eo an green an úsáring an son cean sa bailthe cathal cíomhní. Cean chuir síos ar nóí mórdómh Cara chamad siar tá lábh an ort an son ag an réitor chalís feic an son díirechós cóir an cúil agus ní chéad chans ag Maigh Eo an sa Tránóna tart fé scór. Nis vidir clachta hís in san cuisin den fart níos luúthe agus becer go meach an chéad deis ag go bhfuair an áitiúil an cen son seoire histeach agus imethe thar an seasanán an son ag Tom Lydon scór maith ag a siúd agus cúntas bhuí ó oscailte leistigh den chéad nómad an son. Nis an cicamach le teachta Patrick Gaynor caiise dul lasmod an dathad ar nó sin an rial nua. Fáid go leor chur leis agus annig amach an son an áirde haon Ros Comáin ach níl seirbh glán go dtí seo cá agus ag deire Maigh Eo teachtar na sé ríist an dáhéamh láidir ach dar nó tugann sé bouta na ggó go dtí go socríonn fórnaisteach i go mórtas agus is manrad is tócha boutaí seachtaí seachtainna chun deise thart imarthirí socrú isteach in san chur chuige agsúla bhí na gachúnta nis Maigh Eo teachtar ríist ceann sa sleán isteach le smut an stú ag Josh Carey for Kiltéine. Pass to Shakti Hugh Lachlan. Nis right Murray gur tacht ar an action an so I Páirc McHale. Get er siúr raisiid an lán tosí tris bogamach an son sin é Luke Feeney os na Stefánig. A méile náhan cean san chuir agus snasta Shakti Lydon a fuair an chéad cúlíonn dómh ó Hick Sair Tom Lydon fós a garisteach Berta Girige stop a caiise Circalú pass cliise Josh Carey fós a dulta imorthirig strachas a go deire Her nasta Hugh Lachlan ach lagíir a go deire a siúd agus an count an dultar héamh na lábh clé céad chans caiilt an son ag Maigh Eo bhíidir feinach ach beidir an seansternach gan a bheith ró úntaach agus an céad chans me ar fórí le fuair an Patrick Gardner. Keane Smith a gannas a Ros Comáin im líana agus an cicamach inis le techt ríist ó Patrick Gaynor. Ros Comáin agus stairtí teachta seach ó héamh sellabhí go fóil. Immert ar fád ag Maigh Eo san chéad gáú mar sellabh bailhanson an Mark Glachan son go héfachtach ag Niall hínahan agus Ros Comáin chur ar an móthar an sonige. Stigtí John McGuinness ó chuil Ros Comáin. Pass guard, better go check sé hurnash quick. John Curran an trosa. McGuinness leistig. Curran leis go tóg. Dúr leistig den stúa tá sé sin ag taistal ach ag deire ar fóríl. Bú é a riil a cúpla áirlach ar héamh na lábh clé agus ar fóríl an son ag McGuinness. Leis an cicamach le teacht ó Conor Meany ó Chachar na Mart. Slú a fós a balú stachan sa dí Páirc McHale. Trach nó áling dar nó tús réúnta luúan sa. Sár goálan son i lár Páirce. Agus, well, tá an fear dhéimsige sin tristal síos le gortú chu sin nádas na frachachan son agus an second hurling sé ní rah in bhoga as agus an réitor go clist an son Barry Judge ag stop a cuasaí an son. Fear bheo Gameriga chuirneisir na cosa go bra le go mis go tócar board agus well seo chuúngan is ríiste. Is de se cáil cíomhní. Berts na sáir, cíomhní fós a garisteach deis an son. Cean sa scuilach, well, anna chaumar fadar fad. Gá ceann in is ar fórí le Maigh Eo. Agus gannach an tain scór ar clár na scór go dtí seo, is na teachtaréis nómad. Ag Tom Lydon ó Hick Sair.
Patrick Gaynor reached. Cléireánna go máis na kicking amach go tísa. Greens na súile ar an himmerthóirí ar fadan so trach núna. Tamlín eile go dtí go méid lína grain in is gurí seilbh son Robertine captain Ros Comáin an sonach sorb lochál dénta ag Hugh O'Loughlin agus seachún lechúlí bhuior an únsaí. O'Loughlin fósa dul. Immerthóirí ar yes agus ar clé ach Hugh O'Loughlin well swin droch iireachta sinna go deire. Bhí sé idir a gá chóir le stócha. Bhí immerthóirí ar an dóthaimh ach ag go deire an cinenne tartfa scóir a hain agus ag go deire níor ibric séach. Is an coolbar ar Patrick Gaynor treis techt amach. Iléon sáú ar aon cinnas an riile go nua go dtí seo. Deis ag Robertine an ríis dul ar rúthair. Hínahan, fósa dul an captain im líana. Cahar, taobh an lína gcónaí an son, inis tá siad cliste an pastach agus an son deis immerthóir eile chuir dúr Carl Nash taobh an lína. Nis den mamachnach bhfuil ag trúr ar Nash. No tá an cahar duine is ar Nash ag Ros Comáin ach lena méid an immert. Ros Comáin a techt Babhta eile. Agus an ceann sleánthe tríd beidir bhfuil deisistigh an son tá Maigh Eo ag cosan go dtín an son ag go deire an ceann go dtí Rory Carthy. Ros Comáin ag iarraigh ar cúlín an cóscóir deis an son ag John Curran tá sé sin lasmod an stúa an dá chúlín an son ag John Curran. Agus anna iirecht ar fad ag a siúd Ros Comáin gafa an tosaigh dóna ag a hain. Pas a clist an son agus bhí de bhisneach a get hart fin scór. Agus Ros Comáin gafa an tosaigh. Kick amach an son ó Míní. Rint mór trid chun seilbh go deire fel ag sgur amach agus ag Ros Comáin a ríist. John McGuinness. Passáling ó McGuinness. Deis an son ag Ros Comáin ach é taistil ag deir Brendan Murphy déanamh dóchan fear naomh bríd. Cinn son immert anna chlistear fad ag Ros Comáin agus tá deis an son ag Cathal McHale ceann so treoir a histeach agus an muir a dul don bhratbán cúlín amháin aige ach anna iirecht an son ag McHale agus brabna súil tá cúpla scór maithas a chéile aimse an son ag Ros Comáin. Dus ik mag reach de Conor Meany. Taobh hawl tríaltan tros agus a ríist anna gháil ag Maigh Eo an fel bogtha go maristeach an sonnacha. Cosanta dhéanamh an son ag Cillian Campbell. A tá fel ag Maigh Eo an réiteoir ag scuile bantáiste se tá chalís go cinnte an son. Agus sé ón cartú tá Chonnacht. Deis ag Maigh Eo an bhearna leidú. Núil sé lasmod an stúas dom go bhfuil sé dúr clas Mayo. Nishans. Ar gáfuinte ag Maigh Eo. Trína go haon mar heas an cuasaí. Ceansa ibristeach ag Tom Lydon for sé cúlín níos túisce ceanháin atá ceadh an son se cúlín ag Tom Lydon. Trína go dó. Agus a dechar na fór na scarúnt ag tús an himmartha. Ros Comáin a teach Babhta an ceann son ibrthe tríd go snasta go dtí John Curran for sé gáfuinte úntaach dómh níos luúa tá sé dúir leisteach an stúa tá sé swinine beidir dul níos congrí leis go tóg seachún John Curran an ceann Maigh an sonar ach níl an contour glánta go fóil Maigh Eois ag irrigé sinna glána có tapagus gur féidir bhí deis maith an sonar scór ach go brab na súil anna cosint an son ag Maigh Eo agus seans teachtar a bhrithún sí Oisín Cronin. Cliste trasan son dí Niall Hurley fear chlár Clonavurish mar cholúdar an son Cillian Campbell Hurley fósa dul ruúthar maith fel cailtan son agus tá treoir ó Ros Comáin ábalta sin a bhailú agus a teachtamach ón Collins chun éag glána nis Niall Hínahan lús maith féin cléthe go dtí seo chalís an son a deir an réiteoir agus John Curran chuirte chun talún go míad leathach réiteoir ó slagach sin i Barry Judge dúir an eile sin immert agus an cinenne ceart an son aige leis an ceann le bheith tóca taobh mod an lína cúgfeidir agus stahad agus le cór cuithe chumá chuoine go leoch na cuithe
Taifir de Ros Comáin Céadaoin so. Nish leis go tóg ceann son Támánta isteach ag Rory Carthy agus tá bratarás de ordahan son gá faointe ag McCarthy cúig an aige dó. Sár iireachtain son aige. Tá Spáinise sin an luach leis an scór gá faointe má tá duine má habalta kickan na hógant cabhraíonn sé go cinnte. Leis Roscommon a ríiste gur glámh a gáiltear an bell, congrat an líne. Ag an deir an réiteoir tart kicks éir de bhuió. An dáhéamh go bra ó héamh ifrachas dáhéamh den Páirc go dtí seo, Mayo is teach an tosaigh. Taobh sut an Páirc tá sin Cronan ag leir na Peile agus an isige. Cronan fósadal mar choulútar Daniel Hagney. Bhíar an bhór na bhúd Craobh Chonnacht den Nora ach tá Caisleán son agus se tá sé ggéir hógan go mar. Raibh mór an deis ri agus rúthar an son ag an deireadh an lína bán nó pí sin de sprébán chuir amach an son agus ag Tom Leiden a bheith an seansa. Gá chulín ag Leiden go dtí seo. Dá chéanna teacht ó chican na séir an ceansa ag go deireadh ar éimh na lámh deise agus an tríú ceannar fóríl an son ag Mayo Míchéal Leiden. Teacht an secuing well beag Mayo aspaile beis túm gá rúling a gine na gaiileh agus an teacht an secuing beag Roscommon Somáile Bharraigh híide i gine ligig. Clíad teacht go tegus go teomh seachtainna stíg seachtainna. Craobh Connacht a féh fihinis. Prabhna Lero de bhór David Higgins. Roscommon déanamh go maith tús na himar an son an passisteach dí Rory Carthy. Gá ceann ón scór deirnach aige ó chic séir cúlín amháin an trosa aige a ceann maith Rory Carthy agus fear ghail Roscommon a déanamh de máiste nuair bhíonn seileh aige. Is tús níos fear go cinnte ag Roscommon an sotran óna cic amach ma ag Conor Meany agus bhfuilbeist ag glorg dul fantastic scór na gó gaim siú agus ní bheith fáin ligan de Roscommon mór an de fantáist a Roscoilton tá ceann saibrithe isteach ag Mayo Prabhna Lero well beidir gona bro séach ag deire ag or Leiden an ceann trasna an cúil agus deis an son ó stoppar an lína bhí seans ag Josh Carey ach ag a deire cosantóirí Roscommon ag clúdach go mad ag Chéile an son agus deis teachta amach an so tre Ruán Henry. Seansar cúil ach ag a deire Míchéal ar heistil sé beidir cúpla céim níos sa fuide lán cúlíon is Cillian Campbell. Gwaist na seolta ag Roscommon an so tróna. Is an búite ag John McGuinness. Féhrú an son. Casan sé ach an ceann son ag casa ar clé an tarna ceannar fóríl an son ag Roscommon. Sé an aige dó gcónaí. Nis chun Conor Meany ríist go nóthú go más a chúl leis na kickin amach. Tar nó cai sé dul os ceann dahad méidir agus tá sé sin slánithe gan ceist an son aige in orda héin siad ach seileh ríist ag Mayo tinta go maith an son ag Cathal Cíomhnaí. Nis ceann chuir síos agus os sin Cronan ag swinmh an pass tuga ar naisití Cathal Cíomhnaí. Dín taobh só Luke Feeney an lán tosaí deisir scór an ceann son ag casa leistigh den chúile níos fear an son ag Mayo cóimart úntaach atra agus fearros na stiffáin ag Luke Feeney ag aimimsú dúbal scór na sé ag a trí. Cic amach ar an bharraigh an son ag Patrick Gaynor. Roscommon a déanamh go mála na gicin amach chéin. Tá seilbh go máta fada go leor an son airí lo an fella chur ar chuma éigent trasna agus ansaí eilenis ach ar le chéile seacha fada John McGuinness a ríist. Ach anna chosanta stig ag Mayo agus deis ag Séamus Howard teacht. Fear bhéile bhuirid. Cint an son Luke Feeney for sin cúlíonn deirna carnáise cabhrú an son gach áirlach de Páirc Mhic ach clúdach ag na himmarthirí an sa trach núna. Caisleán son feic ag an réiteoir agus tóca go mar John McManagal sin éon captain.
os na Míchéal an club teach le feiscint hef na lábh cléige sin a fiochan amach an tá I Páirc McHale deisina ag Mayo tá glúiseach níos fear chuirla chéile tá tarintá dhéanamh an son bhfuil éon fantáiste níl ag deireadh be kick séir éasca go maith ar fág Tom Leiden gus deis an bhearna a rúna seachtaí gá chúlín. Mayo ag brúcan tosig go maith an son agus deis ag Leiden ar a tríú chúlín an tá teach núna ar an taobh eile leis an das ó choristeach gan deirú ar be sé an aige cahar. Sin gá ceann as a chéile inis ag Mayo. Dígur nígi de Tráchtaire neasta cléansa gan mór an atra in áiríonn cic amach inis ag Patrick Gaynor. An cic amach ríist. Drumcla anna bhansá Páirc McHale ar na be clé mór go deir seachtainna agus dúna gála teachtan sás na seintir inis an ceansa sleanna trí Niall Hurley oscailtaí ansá ag Mayo Hurley ag a deire stop ag an cool bara Ian Patrick Gaynor ar aus ar fad an son Niall Hurley garisteach bhí seans pas a hairt leis dó ach ag a deire thug sé féin cool agus Ian Patrick Gaynor ar aus a sig sa cool chur amach le kickú féidir agus stahad agus seansan is ag coolbar a bhuió Conarmini tris an chos a dhéanamh sús dín lína cúvéidir agus stahad ach well seans únta an son ag Niall Hurley ar cool. Go rís beidir go ghuió si de fiochan tarnáisiir Paul immerthór leis stigde ach well is tócha ní bhí nach second agus an cinenne dhéanamh tá deis is ag Conarmini seansan bhearnas luach chuirdir ar fórna an sá. We all fiausa go cinnte le cúg nóman atá. Is se chuún míní ó char na mart an ceansa tróir isteach agus ag a deire ar fóríil sin ceiricáin de cheansan is tá caiilte ag Mayo. An coolbar a bhfuil bhí sé clist an son stad sé an ceansan nuair ra bhéin rogha ach ag chuirmach ar an lína ach cumad sin coolla má agus níléon scór nach iardón cic cúg féidir agus stahad má se fuisfisin de Roscommon inis sellh búte ónna gic amach féin ag ón cartaí chalí seo dhéanamh an son agus ibrethe chun tosaigh go mar. Nis John Curran. David Higgins go dtíon clíán hawl. Cahar taobhíir an lína gcónaí ag Roscommon. Nis Rory Carty ach deachirtí dul chun ceangainmh cai sin pas a thuirteach sa lár. Nis Carty ríist leis go tó ceann contúirteach an son ach beidir nach bhfuil sé fada go leor agus Mayo go compórteach meas na gosantóirí an son teacht amach tre Brendan Murphy nó Cathal Keefe na bhí cearta marrá. Nis Oliver Armstrong. Ceanga dhéanamh an son ag Mayo brú go míid le híl mise an réiteoir scuile leis an immert ag a deire seans ag Colin McHale pasta go las má lehleáil déint an son agus ag a deire in order hen siad a ggéirigh brethir an son tá Tom Leiden fachach fear se heach ag a deire ní éiríonn lót an Felix sciúiristeach an son ó thaobh go taobh agus ag a deire deachirtí an dá thaobh sellh a bhugad an réiteoir scuile leis an immert tá sé náis ag Mayo. Dígras an immert an son agus Colin McHale lasmod an stú a dír leistigh inis bud go rééis siad cúpla céim lasmá deisir scór an son an ceann son ag taistil ach ag a deire treis obair mhór ceann son na mithe ar stré cuaicéin de seansan inis caiilte agus beagnach fé nómad cat an sa. Sé ag a cahar treis tús má ag Roscommon chuinnig chuidir sé ag a dóch an tosaigh treis dos é nómad ach an dá scór dearnach ag Mayo tre Luke Feeney agus Tom Leiden ag chilínach go leatar an sa ach gá chúlín. Patrick Gaynor ríist. Greens na súla chuirteach ar marthóiríonn son ach sin ballthaigh an captain Robert Heenahan. Seach sa cúmne ag iarraigh John Curran a bhaint amach ach roiád atá agus ag a deire Paul Gilmore a bhío. Déanamh dóchan chun é chuir teasantí Aaron Coggins ó Chris Fuilíana
Colin McHale, Ríis Páirc exclusive, and a quick shelf a shoe Gadisha, Nish Desh and Cahill Keevney dollar and Nunsi the Vio. That's like fake these far. I can see the broken tossing a couple of noble news. Niall Hurley, Fiachan Jane Orda, Deshig Hurley and counts on a Casa reached for Vorka dollar strayer and they've saw shaking the chance in Nish Kailte, Egg Maigh Eo. Big Dima or Nish Gortu, Kershakar Roscommon. Tempesta in our ears look a Viaun, Ach and Raitor. Clog, stop on son. Agus big mile geographic Tamalin and saw in Páirc, McHale, Hastings Insurance, Caisleán and Bharraigh Roscommon all in Cui came to Celsius nor hurling Emer and son East Tushket as begun in these four in ish. Ach Asian Roger Trachnone all in Gormina Marta. Agus right toward Dirk Kintu will Farvio Cabra well ni Dulm go will Tom Leiden Cashin Farca Gogant Agus Cillian Campbell the Roscommon Gamerica Harnasher na Cossa ach beg she'd begun in Borhill a Leiden of Imaha. Mark will Triculi no Hickness air I'm sure Corlish Correr and Dave Lena. Ach begolum nach Fada Gamisha Harnash Borkim her reached. Nish her there. And Kikshin Toka ag Roscommon agus Desh Tráchtaire and Unsi. Robert Heenan, Captain, Marco Luder, and Captain Ella, John McMonigal, and Vert Captain and son. In order the Chaha, agus ag Derriton Kalish, Gailte, ag Farvio, agus by kicks there, ag Roscommon. Neil score I'm sure Lebiagna dead home than ish, but she the Gearin counts on a car Haran Trasnon. She Rory Carty Hogig, Triculin Gadisha Carty. Counts out last million Stua, agus Desher Gafuinte, for she Gafuinte Choma, on Spotty Kena, o kicks there Nice Luha, agus Deshinish or Countella. Leshy get Hogan counts on a Casa, agus Lash Digden Stua, no last month in Stua, agus Haran Trasnonchin, and Tarna score Gafuinte, o kicks there Gashud, agus Ochtanaiga Carinish. Carty Gimmer Kama, the Roscommon. Nish Mionish the Torres score Cahill McKeown. Glennon International's on a Girige Hossant, Okedera, Shakung Paul Gilmore. Gilmore to Montreed. Past Clishgity Josh Carey. Kintumans on Roscommon a Titmar Nash a Cossand. Machti Oshin Cronin a Reached. Nish Deshans on a Ganona Dia Honigastach in on a Tom Leiden, Shane Dara Byrne. Gadi Niall Hurley. Double score na Ochtanaiga Cahar. Shanson son ag Niall Hurley a Shinnemehe Stach. Brought Bon Town Achas Commission. Score Maigh Hurley. St. Werner Nashti Triculina reached. Tom Leiden Gabra, agus a Tráchtaire Nashar Bark, agus Caig Dara Byrne, Filler Dave Lena, Shans Kuch Shakar Baul, Spellador Mahe. Ach, and Kickmach and Ishla Tacht, O Patrick Ainer. Cleatar Rezunta, Ach Major Nachwillig Bar and Haidon is a Vech Sulesh Gadisha, Do Nameladol. Reached Mayo Tacht. She tossed the Queen of Glohan the Queen at Tacht Lohas Tarnala, Luke Feeney, Nish Count Cuntertuch, that Bird Costantor, Nish to Tossi Mahansonig Muyosh and Josh Carey, and Ashton Niall Hurley and scored Derna Gashud, Plucht and Son agus Roscommon ag Trid, ag Fiach Jurgen Fella Galter Nash, the Irene Low, agus Mayo Tacht the Rish Lahach Horse Aldin Tafe Howl Nish to Spos, last Mahanson was better than pass a heart to Stach, agus ag Derret on Counts on Kyle to Oberva ag Niall Heenahan. As Desh of Erlar Parkation, a glan of the Roscommon. Brendan Murphy. Oh well, Costanton of Antonig Owen McGreel. Oh, Harry Moore. Is in late to Gamahiga. Tarantayan of Antonig Roscommon and Buntosh took a good Kielver, Egg and Rachor, Nish, Deshik Tom Leiden, Hernash Trish Gortu Biog, near Kershaw Stack, no Macher Leiden, and Carrick Kennig a shoot John Owen and Caisleán on Immert.
Agus an bhearnar an eistí gá chúlín a ríist 8-6. Gwyn yn y galfa, y fwg Ros Comáin Craobh Connacht yn ora. 3-30 gwyn yn oed a 70. Ac ahra galwyd ar no ar na panel fei stesianish ag John Curran. Swyn of third fei score. Cant son ag tisimistach agus Conor Meany ag leifish yn gyma. Cúlbar fwy o char na mart. Agus Lewis inish yn mwy o agus iad tacht about one ella. Roch mahayan of hís fwng ag Oisin Cronin. Shalfa goni ag Paul Gilmore. Tí Cathal Keaveney. Cans o Sláinthe Tríd agus Babhta ag Tom Lydon. Lydon ag Garishach Chanson. Oh, ag a Dara Harran trasnán. Da meach sé sin cúplairlach níos ísle bhíoh cúlaige. Ach sástan cúlín a bheith ghlacha gá cheann as I chéile inis ag Lydon. Agus ní leatrach éon cúlín amháin 8-7. Anna contorta cinto an son, nor bhín sellh meisteachtaí Lydon dachirtaí na chosantóirí é smachú. Agus go dtí seo é in uachtar I measna dosa ag Maigh Eo. Nis an ceic amach le teachtar ríiste géinar. Taobh sá rán an Babhta ortha sá. Well, hí me guribh Caisleán an son ag go deire. Cic taobh lína tócha go mar ag John McManagle. Oliver Armstrong anish. Van cúdnómad fácas I chéad le agus dá héh anna chóngrach le chéile bhí chorm an oras I chéad bhauta. Deisir scóir ríist an count son Ibrithe Staach ag Maigh Eo agus tá na fór na chorm den géad bhauta an sá tránóna a ríist immert anna clist ag Maigh Eo feinach gan fannachadí go bhfuil duine san áit is fear agus ag go deire an scóir tócha agus nasta agus na fór na chorm 8 gúlín an taobh. sé cúlín an isis ag Lydon agus well sé brás as leis an chéad le. Ceir scóir as I chéile chumach ag Maigh Eo. Is Roscommon sa tóir scóir tamlín onar gheimsigh siad ceann agus deis Daniel Hagney. To le better seach na hoch nómad an ús Maigh Eo fiawsa. Is Roscommon ag or lorg oscailt slíag an tríd ar nes go dtí Rory Carty cúlín go dtí seo ag siúd. Count contorta ag Turling sin cúlbára a teachtamach beidir bhfuil deis an son ag John McGuinness. Dachirtí McGuinness ag a deire casan sé féhrú John McGuinness ag a deire ar chlé an tríú ceann ar fóríl bhí leis an son ag Roscommon ar cúl ach fiú ag a deire an sé machtaí McGuinness. Féhrú cosint an a bhain son ag Maigh Eo chun an brú a chamáidir agus ar deire ar chlé agus ar fóríl. 8 gúlín an taobh gcónaí. Conor Meany ó char na mart leis a gicamach. Nis seo chuin Cathal Keaveney. Tarrant ó dhéanamh an son istigh ag an réiteoir tart buntáiste deis an son ag Josh Carey. Maigh Eo féhrú ach ag a deire airí lób mí an son. An count sin ag taisil gcónaí beidir bhfuil seans ar cúl agus tá sé ag críocna. Bhí an count son ag Prabha agus ag Prabha tháinig an cúlbáir amach ag iarraigh é a smachtú níor dhearraigh leis agus ag a deire dhearraigh le Maigh Eo dorna chur leis agus céile ach an leachúlaí lár an captain John McManagle leis an tang a bháil dearnach agus cúl cinúnach an son ag Maigh Eo héna hocht le nád a hocht. McManagle an son ag taisil chun tosig bhí sé san áit cear cúg Patrick Gaynor an orda in sé iireacht é a smachtú bhúil sé mad a trasna hurling agus ag a deire bhí McManagle in san áit ceart agus cúl táchtach an son ag Maigh Eo seo chuing a ríistíd. Nis an gcuis an seolta ag an bhuair an áitiúil. Dí Oliver Armstrong tar sé fé cúlín an count son áf ag casa glóir seansan ar stré chumach ag Maigh Eo seach gang inis ar fóríl. Ach féicear sin héna cairn inis as a chéile aim sé ag Maigh Eo gan éon ragra ó Roscommon agus iad sláinithe go huile is go thomláin as an gléthe.
Well, Patrick Gaynor tá sé sena Craachtaire na kicking amach ag stad seo. Ríist Mayo chun tosig. Seach go le Eo Lachlan. Tréimh sé for lábhar sé Mayo agus iad Tráchtaire sin lábh an Ardigan réiteoir tar sé deistómh an counts an teachta seach ó Tom Lydon ach ag deire ar fórílas cumme sin hín lábh an Ardigan réiteoir agus beag buntáiste agus kick sérig Mayo agus deise go bhar céin na Lydon tá sé chúlín go dtí seo an tránónasá trí ceang a teachtó kicking na séir trí ceang ó nimar toscailte ach deis an isir an seachtú ceann é sin le teacht ó kick séir agus well go dtí seo Mayo I bhd a bhd níos fearr in san ceathrú deirneach sa céad le sin a tan ar lehaim deisig Tom Lydon leis an das ó Lydon tá ceann san Turlingt seachtaín Cúlbar agus Patrick Gaynor go compórta an son Ros Comáin inis ag lorg rud éigen driven brise gan iad a Harington Nash sa cléthe mar go bhfuil cool agus ceire coolí na sa chéile inis aimse ag Mayo sgan éon scór ó Ros Comáin le den ómad agus stad seo Harington dhéanamh an son go cinnte Niall Hurley Rihegus Rúthar tóca go marin cléthosna go mar ríist ag Ros Comáin is bralam an riil sin leis John Curran ó tá tosí isteach tá rud ag an strachathe ag Robertínahan an captain tan an na hosca de béidir a sem síos láthach bánar tháinig an féilisteach chuige ní léon ceisnach go bhfuil rud ag an strachathe agus tairngthe an lán tosí Robertínahan ba léir an son an réiteoir ag ligean nimmer leúntaráid tá lucht fisiogéirí teachta seachar barc an son ach ní cheapin go méid hínahan ábalta mór an action eile I immert go háir sa chéad le nimmert fós dul raig na bhfuil sé feice ag an réiteoir chuir leis á chur ar hínahan an son ach sellh an rud is táchtaí ag Rory Carthy nis Ruán Henry Roscommon gan fearr sé sin an tétá hí scorta nis Niall hínahan is athe sin nach bhfuil an adóg séite ag an réiteoir bhfuil an bonán in is séite caiig an fel dolas immertáfach má se is fuir le Roscommon leanún tá deisir scór an son ag Brendan Murphy agus tá sé sin imethe Haran seasnán má se scórtáach díreach rih le haman son ag Brendan Murphy I chilín go bhfuil an bhearna leidethe písin eile go dtí gá chúlín héna hocht I gcuine négúlín agus an countson díreach Haran seasnán ag Brendan Murphy do Roscommon bhíon bonán séide ach bhíon ceadaige leanúnta raig chuir leis á chur an son Robertínahan is madrid sé ar Nash ar na cosa a cílíonn se sin an scór lehamantá I Páirc McHale Hastings Insurance Caisleán an Bharraigh siad an iarnáúil Mayo tá chun tosaigh gá chúlín eachtar an scór lehama héna hochta go Mayo négúlín ag Roscommon fannagiling buch faintín céad lethe teacht agus action ile an tarna le gan bhail. Roscommon ag iarigh ar cúlín an cóscór deis an son ag John Curran tá sé sin lasmod an stúa an dá chúlín an son ag John Curran agus Reid cinnún son immert anna chlistear fad ag Roscommon agus tá deis an son ag Cathal McHale counsó tróirithe isteach agus an muir a dul don bhratbán cúlín Roscommon déanamh go maith tús na himar an son an pass isteach dí Rory Carthy gá ceann ón scór deirneach aige ó hiic séir cúlín amháin an siosa aige ar nasdí Cathal Keaveney Dín taobhsá Luke Feeney an lán tosí deisir scór an countson ag casa leistigh den chúile níos fearr an son ag Mayo dúbal scór na 8-4 sean san son ag Niall Hurley é sin imethe isteach brat bán atá ann agus cuméis sin antáiste tu go cílmhar ag an réiteoir níos deisig Tom Lydon ar náistrééis gortú beag níor chuir sé isteach ná amach ar Lydon an cethra ceanna go siúteán ón an chéad ceann ón immert ceann sa sleánthe tríd agus búta ag Tom Lydon Lydon a garis seach sean ó ag a deire Haran seasnán Tá meach sé sin cúplair le níos agus dá héh anna chungur le chéile bhíidir chom an oras i céad bheta deisir scóir ríist an countson ibrethe isteach ag Mayo agus tá éirí Mayo féhrú ach ag a deire airí lo mí an son an count sin ag taiisiil gcóí beidir bhfuil seantar cool agus tá sé críicne bhí an countson ag praba agus immertáfach má se is fuir le Roscommon leanún tá deisir scór an son ag Brendan Murphy agus tá sé sin imethe Haran seasnán má se scórtáach díreach rih le
Shocking Ros Comáin her national her bar, but she's also in Coolín Derna for Aimsha, a talks of Brendan Murphy. Agus Coolín Atra, ach, Shlowning should have machas and gliha, if I beidir den omad on fihu nomad could in Brisha, be canna seocht omlán ag Mayo, Coolagus Kerry Coolín Míchéal co John Mac Monagal, a chachan tosig lesson Coolchin, Lena Horn, ne nomad agus fihe, agus bin on scored Kinunak, Insan Céadaoin, ach, Queen Comaga me cor qui his eternala, le Mayo, score le shachti taven love desha, agus shingy fiachan tamach. Réitor slagach, ne Barry Judge, Ray Galore Parka, agus an vert chéine, iste Galore Marví on Tos, o Ros Comáin Niall Heenahan, agus far vui osh, ne Seamus Howard o Vale of Word. Fiachan Templan son, chun iskant with Robert Heenahan a mo a Barc. Ni don gwil tilhailse ag 5 muan so I Barc Mhic sin an chúsgur hosnig an cleth began in these túsga demáiste dénta lying storm Éoin. Ach ní bheith tastálan sa Tráchtaire mar bhfuil an Tráchtaire even áling ar fad agus mar dermse chun trosod an bhíon bhfuil tá ahrúdinta ag Ros Comáin sig ifir 53 denim se machchan son atá sig sin é Rory Kilcline takeisteach ar imil na Cearnóga agus Cílín sin nach bhfuil hínahan ann de Ros Comáin tá deis son ag Mayo Cathal Cíomhní an count son ibraisteach ach an tuchtú count ar forílan son ag Mayo se fach fear is Kilcline. Number 17, Conor Kelly replaces number 10, Brendan Murphy, and number 23, Rory Kilcline replaces number 14, Robert Heenahan. Well, tá gá rúdéint an count son mar a luig me Kilcline is stigan an Robert Heenahan ach tá Conor Kelly takeisteach chomá ar an Ros Comáin an Brendan Murphy ná se gá ahrúdéint an rise ag Keane Smith agus ar an Vanistíocht tá. Chuig an tá chamórtas seo agus be ceirclathe ag go héon ceannach agus mar tá le amach an éan a bheith ag bar ag deireadh na cluichí sin be siad idul dúirtí cluiche ceannis Connachta agus an dóthaobh an son tarna agus an tríomháit bhfuil cais siad sonna gona Mhic cluiche lechanis agus an sonna bútóir dul réitín cluiche ceannis má se an chéad trí ian le seansmá dul chun cean ghéanamh se chun deisiigh Tom Leiden sé Coolín chéad le Leiden Swin around ag there, her national son the Oisín Cronin. Tulas ag amach doing an son ag fós Tróna áling in Páirc Míchéal. Deisir scoring count son Trora histeach tá Coolín an son aimse. A ríist Mayo breá feinach tá siad gafa cool glán chun tosa go ríist agus an chéad scór instantarna le haimse an sonnacha. Kick amach ríist ag Patrick Gaynor. Gwil gwil corcuithe ag Mayonis sa tarna leis a chun Ros Comáin agus ón cartaí. Comers an taobhlín a cumad leistigh ag Cathal McHale an son. Tá si go brú níos déine chun na scóir na gaimsúin so anna bhrú teacht ó bhuió agus Cathal McHale na ríist. Sin Shlowne tríd the own Collins. Kensa Turling six an odd contour to better fader le Kilcline dul an order and fahag fear tá sé smachtaige tá buntá seo Tartigan Réitor deis an son ag David Higgins tá sé sin imethe Haran Trasnán an son scór maithig a Bharraigh Park ag David Higgins ach bí an tonadí tháinig isteach ag an rise Rory Kilcline an fahag fear chuig an order Shell of Bailethe pass le smá agus scór maith an son ag Mayo. Coolín Atra ríist. Is Ros Comáin, tacht about one eile. Oscailtí an son. Mayo tit mar náis. Lena Ghoran an count son ibraisteach Haran Trasnán é sin cliste ag Ros Comáin tá furin fachacha tá siad sásta teach amach an scóir sin a bheith glachacha agus a ríist an úsáid is fear buint as Shellh an son ag Ros Comáin agus gá scóir mar leistigh den ómadacha. Kick amach a ríiste Conor Meany. Ros Comáin go mór fós an immertan seo i Caisleán na Bharraigh. Agus Shellh a ríist an kick amach.
tosig about one ella. Can't Cummart and Lena. Keelan Kelly leis an Counternach sin. Deisir score ella and counts on John Curran. Well, sin ard has spáint a scoráil in imimecha nómad ag Ros Comáin tá na fórna Curran mar ríist. Cúlagus né gúlín a gona dos éon cúlín. Couple score Maran son David Higgins, Keelan Kelly agus John Curran. A trio cúlín. Tríchang as a chéile ag Roscommon. Tóra bhfuil chuirteach an son agus caig I've Armstrong dul ar couple of games le dóga sin countsa. Well, tá le Mayo sinna cumad. Leis Mayo announcí tá tríchang as a chéile Gaeltach tá deis an son ag Josh Carey. Carey féhrú an count son draw me on down an son an cúile búlta. Agus fóríl né caint de chance an isis cailte ach mí an son ar Carey agus an count in a her stray. Leis an áda hin Mayo agus deis go teacht about one ella. Gan cúlín bháin ón marse sin ag Niall Hurlín, chéad scór sa tarna le. Tríchang as a chéile ag Roscommon agus na fórna Curram don tarna bhabhta an sá. Cúlbar a Conor Meany. Agus Patrick Gaynor, denmh go maith. An dáhéamh sa cúl agus, well, tan vertical fannach congra go maith an cúl an sa tróna leis an lasú sa riil Cur Harlín an son atá John Curran. Agus an kick-taobh lína dulú na chuine an réiteoir sásta gur chuirteach dleathach a bhí gceist. Mayo teacht a ríist, seo chun Colin McHale. Aaron Coggins an trosa ó Chris Fuilína. Pas cliste dín lán cúlí Paul Gilmore, bhí sé Páirc in san bhuireann an nora agus tá hí anna bhaithe go siúd an isis. Tom Lydon, sé cúlína go dtí ó Tránón, amach dín Cleahan, úsáid anna bhaintá, teachta seach ó Luke Feeney. Well, tá chuirteach an son an réiteoir tart buntá se deisir scór ag Mayo an count son Ibrahistach agus Haran Trasnán anna scór an son Viidir féhrú a go ríist réiteoir Cílver agus Niall Hurley lena tríú cúlín agus Mayo gafach an tosa go ríist. Leis an céimhach ó Patrick Gaynor. Taobh sa round heige. Bútegus nast an son ag David Higgins for sé cúlín sa chéad le. Gan son ibhir tríd clipper Tim Rorin son tá buile fight an son ag fear bhuió. Tá kick séirdul in a bháver san hitring a bhían rithegus rúthair ach tá fear bhuió sínta. Tá an cléthe stata for sé buile son de hitring níos mó éonar le chunig min stracha sír le lámh agus tanga bháil dinta le ceann ach na dum go raibh éon bhalís ná é ag bant le sin ach fós stoppa in san immert an clog stad an sa I Páirc Míchéal agus nuair osnometer nas be kick séir ag Mayo agus iad cúlín chun tosig héna deile náda dóiag. Leis tá fear Mayo go bra ríist kick séir le techt dar nó an techt an seachúin beag Mayo na taisiltí túm rá rúling agus an ghailehá. Tá an teachtaí be sa mála ríist an sála lítram sos ins an cehra seachtain agus an Babhta dearnach as bailú gona ligig. Action go leor le techt leis ag de cúpla seachtain. Seamus Howard. Scóir dearnach sin ó bhuió ag Niall Hurley an tríú ceanna go siú tránóna clé maithe dhimmert ag an lechúlaí lár nó le tosaí lár. Nes seach chun Josh Carey. Oven ordig an réiteoir tá Paul Gilmore stig ach ag dearan ar tháinig éon bhaintá seas sin agus an ceart an son ag an réiteoir Barry Judge sin ag léach ar náis agus kick séir le teacht ó Tom Lydon. Chéad seans tarna le. Roint anad a taobhú ar an Dave Lína. Agus réiteoir go maith leirt le fear Ros Comáin an son.
mí nu de húsin corta buíomh brunta agus well thug sé cúpla focail dó an son agus sé Owen Collins Dave Crone a misteach an leabhar an réiteoir inis seo deis ag Tom Lydon an a chrainn sa chéile agus tríchaing ó chic na séire tríchaing ó imirt ceann sa dúláánach amach le cóircuithe Lydon an ceann san ibretheisteach agus imethe Haran Seasnán cúlín an son ag Lydon sin 7 ceann de cúlíní go dtí seo an sotra an ónaige agus well Maigh Eo gafa an tosaigh le gá cúlín. Ros Comáin Rúisteachs Lorg Harín Lón pass Hartamachtaí David Higgins dul Rúthar Tarrington inmhar shoot Buntáiste tug a good Keelver an réiteoir Seachtaí Rory Kilcline Hánig a Seach an Mersin Farmore Kilcline le Hilling anig here well a Deireadh Turling ógse sin Tá Bert ó heh tosistig duna go siúd Cathal McHale ibretheisteach agus well tá deis an son ag John Curran for sé trí cúlín sa céadlach an ceann son Cowm amachchas amach lag hir ag a Deireadh ní le an carú ceann ar stréig Ros Comáin bei díma ar an son Shellah Babhta ach iirecht lagama stray agus an cic amach a ríiste Conor Meany. Tar nón cúl cinúnach sin a teach díreach rih le haum ag John McManagal de Maigh Eo. Is Maigh Eo ríist. Tre Seamus Howard feicála go más clé go dtí seo. Is Colin McHale. Spás os Coran son ag Cathal Keaveney Machdí Lydon Féhrú an ceann son ag taistil ag ag Deireadh Iarraidh Garryoin ag Turlinsteachtaí lámh a Patrick Gaynor ó an Cúlbar Féhrú tá deis an sa ag Maigh Eo well tá siad Keelver an son Josh Carey lena Coran an ceann sa choir an Seasnán a pecart in áíire go mbeadh sé sin glanta ag an Cúlbára ach be siad sásta gan cúla bheith géalta réon chuma Josh Carey agus an bhearna ar neistí cúla ríist. On the Mayo team, number 23, Darren Leary, replaces number 2, Colin Keaveney. Arúdéint an son ag Maigh Eo ifar fit trí sinna Darren Leary teach seachan an Cathal Keaveney cos uair agus stadseo dar nó Patrick Gardner atá gceannas am líon agus fuair láidir taobh leis Mark Ryan, Ger Cafferty, Keith Higgins agus Noel Gibbons go leor taithí Peile go siúd. Ríist Maigh Eo agus for lámh is a chuile cúpla nómad an nús. Ceann son scuilteisteach ó Hugh O'Loughlin. Ball agus snasta stig agus Maigh Eo dain séir ag Niall Hurley ríist. Féhrú tá Carrick Tassal an son Seamus Howard a Six Vasca ag a Deireadh tá siad amachtaí Luke Feeney atá le dhuine go duine as mud an stúa atá Josh Carey agus ag a Deireadh obair bhá déint an son ag Ros Comáin agus ag Conor Kelly agus seans go siúd Tráchtaire ón cartaí. Cúlatra an sá i Páirc Mhic le Caisleán na Bharraigh sa chéad bhabhta de Craobh féifithe Connacht. Ceann son Roada agus léite go háling istigh costóirí Maigh Eo agus Paul Gilmore. Deithnas ortha Oliver Armstrong spás istigh an son ag Josh Carey a cai sé obair an ceann ag a Deireadh cláiste den línaige ach tá Rowan Henry titim Harnashig gur géis smachtú Niall Hurley ríist ag bailú Shellah de Maigh Eo Martin Onadí Darren Leary Deireadh Sigur Bark is bhfuil duine chun tart feicáil faointe Oisín Cronin Iirecht ard ach an ceann son ag a Deireadh smachta go háling ag Patrick Gaynor agus deis ag Roscommon teachta ríist. Rory Carthy, Spontas Maga shoots Céadaoin. Spás Six Lorgus Oscailtín ag David Higgins. Roscommon Gobrao hif Carach Mad Shear. Réitorgus an Muirigh Farah ach ag a Deireadh Shellah Babhta an ceann son Haran lína agus began cic taobh lína ag Maigh Eo gacrad a dul i gceartómh an sotra nóna é sin rátaí le cúlatra ach an buntáiste ag an bhuair an áitiúil.
Leis Mhic Lachlan. Ceann chuir síos go siúd bhí sé ag brú, an ceart an son ag réiteoir. Thug sé ceannisteach san 8 an son ag Niall Heenahan agus an ceart láthair bán an son ag réiteoir. Number 17, Dara Burton, replaces number 13, Josh Carey. Ahrúil an son ag Maigh Eo tá Josh Carey a fág na Páirce agus iwwer 17 ó Clárlinn a bhuiris Dara Burton teachtasteach ar iarrainn Maigh Eo má se ahrúil a déint an son ag banaisteoir Maigh Eo Peadar Gardner. Dar nó gáthhrú déint an rise agus captain Ros Comáin caiilte de bhar gorta an rise Rob Heenahan. Cailúnta se hé sin. Ceann Garrad. Tar cá chóirla bhí Heenahan a go deire. Passi per tríd go dtí Rory Kilcline. Fachach firistig le Shelf. Lenny Hitto Kilcline ag casa agus scór maithan son ag a Roscommon. Tá sé dain séirt nor bhín Shelf aige decretína cosantóirí smachtú. Hit scór Tráchtaire aige. Gá chúlín atra ríist. Sarah Maigh Eo agus is an tógh Paul Gilmore. Spása sé gnis an tonadís na Darranéirí. Per tríd dí Tom Lydon anna cléir fád me her ag siúd an Tráchtaire. Pass na Garda ceanna sa chéile ag Maigh Eo decretí an son ag Roscommon. Beidir goil seans an so ag Maigh Eo ar cúla ag a deire tá siad bra sásta an cúlína ghlachan nuair tá sé ar fáil sin immert cliste ag immerthirí ógan so tá sé dénta cúplóir an Tráchtaire gan a bheith lehelasach ag a deire thar an trasán ag Oisín Cronin agus an ríist an bhearna síntamachtaí cúl. Tríteig le nád a tríteig. Sin a seach sa carú deirg antá agus bhfuil an green a dul fé antá agus é sin baile agus nasta Maigh Eo Lachlan. Ó Lachlan ríist. Nes deisiigh Darranéirí. Shelf glóir gan ar tháinig sé isteach cúpla nómad a hin. Bidí Lydon. Tá sé dabhalt an fell a bhogan níos mira go cinnte. Colin McHale. Niall Hurley. Sleann het tríd agus deise Colin McHale gcónaí. Bruins auditions are cool. Stop ar lína can tarna seansan so stop a ríist bhí gá seansan son ag Colin McHale. An coola gáil dílan ceann sa glanta go fóla agus tá Roscommon ar fud na háite ag a deire coristeach thar an trasnán an son ag Dara Burn dír tachisteach marónatí a ríist deisna an son ag Roscommon é sinna glána ag dint go maithé stop ó héh gan coola chéile ach ag Darren lé Dara Burn ag aimsiú cúlín agus ceir cúlín a ríist atra. Seans maithan son ag Maigh Eo agus bhfuil be siad brasásta mar heas an cuasaí agus stáid seo dígur níg ag fiabhsú. Roscommon team, number 19, Maigh Eo replaces number 7, Owen Collins. Ahrúil a dint an son ag Roscommon tá Liam Óg Caile teachtasteach ó Cumann Névéadán agus a fágan na Páirc an son Owen Collins. Cliste sa bhéad is gúil sé ar cárta buí agus costa uairach amach agus stáid seo. Leis an céig amach ag Patrick Gaynor. Ríist Maigh Eo an tosaigh an son ceann son ag teachtasteach a beánín omarcach Lydon ag iargé a gháilt ag a deir an cúlbáir dul-isteach an ceann Teangaháil déanta tá sé gortathe se Teangaháil chúis sé náda thug sé gachart an ceann Patrick Gaynor chúis sé náda agus tá sé gortathe dá réir be cóir leis sé tastáil an son ó Bharraigh an íorthir. Réiteoir dul-isteach chun cinn tú chun is mórtá sé. Leis tá lucht leis fós ag leabhar leis an son fuair sé Teangaháil chrúg an son. Ag go bra agus deis cuasaí a achosnú. Leis an cic le techt. Cic amach le techt ón cúlbáire. Tá go macht Maigh Eo nád bhagus stáitse ceir cúlín fantásacha tá feice going le seachtaí beag an nús go háir leis an scór nua a gá faointe gur féidir clíthe aistriú go mar
agus well beag Mayo glóir cúpla scór eile tá misneach níos mó chuile beidir ceathrú cliganús. Le scór lua túsan dair le ag Roscommon ach ó chuine le siad an iarn á tú letá níos fearanta. Glúiseach má chuirla chéile oscailtíonsa beidir bhfuil deisintá cúil Mayo agus tá sé sin an cúla búlta bhí seansún chuirneisiachtaí Leiden a cad é mar seans tá Mayo a crowna seansan ar cúil níl siad a dulaisteach go fól ganach an ceann sa chéadla ag McHale an ceann son ag taistil ach ag a deire ar fóríach bhí seans glóir an son a ríist ar cúil ach an cúla atra agus well an tá an son ag Roscommon meach sé sinna isteach beag sé decardómh teachtar an eis. ó heb na cluichí atá teachta Roscommon bhfuil an teachtain sicún beisiid Somália I Bharraigh híidir gona chliigh sos in san tríomh out agus an son an dáclaithe na deirnach as baile I gona gaillimh agus an son Somália I gona lítrama agus dar nó siad na champíní ratha iad. Leis ahfuile déint an son tá Daniel Hagney duna san himróí a bhuaigh Craobh Connacht an áirí fágan na Páirce agus Alan Conroy teachtasteach an áitsúld. Táchtach an panéile húsáid. Mayo an tosig. Tá le seach sa denú modernach an sa in Páirc McHale. Agus a ríist an moment mar fad ag Mayo seachtí Leiden. Seacht gúlín godí seo tránóna. Páirc tastáil tré Colin McHale. Cíntóin san tá si brach an pórtach se leh chamad. Leis an taobh hail roundha. Mayo teacht agus ag a deir an pass os sin Cronin. Aber cosint ar fad le déanamh ag Roscommon ar neistí nonadí sin na Darraníri. Colin McHale feicála cumán anna go clúiseachtaí an sa tránóna clé maithimar go siúd. Agus deisinis ag Tom Leiden an ceann son ag casa áfach agus an ceann son airstray éon cheann díag inis de seans na caiilte ag Mayo rud le Hebrúar go cintre an teachtain sicúing ag ar leiad is man rud ina seans na bheith ágrathú. Is Patrick Gaynor ní mór do denas íana fé bhain den ómad fáchan sa agus well scór ag tastáil a Roscommon. Fuidir trí cheang Maigh tús an tarna lethe ó David Higgins, Keelan Kelly agus John Curran ach in áíoch ina le Mayo níos fear. Agus I gafa ceircúlín contás ag sár goháil an son ag Eo Lachlan. Ibar trí gomartí Seamus Howard, spás an ish ag Mayo tá siad ag tríicnú go láidir deis an son ag Oliver Armstrong an ceansa scuilte seach ag Armstrong bíá an son an cúlbáir fut na háit ach ag a deire clúdach maith ag Ruán Henry agus deis ag fear néomh híl teachtamach. Agus well Roscommon sa tóir ar scór. Seach nómad an scór deirnach aá. Sin ó Rory Kilcline fear mór ar rimime le Cearnóg agus beidir sin plán se leh chuir seach aige. Feartá stigan isis ná Rory Carty. Go ríist léit go háling ag Mayo agus lús ionta agus stáid se den cléthe Armstrong a ríist. Seachtí Dara Byrne fuair se cúlín amháin an ar tháinig sé isteach. Na Tróirc á Hart an son. Ag a deir an pastach uig an ceann son ag casa ach ag a deir ar clé. Does éonar fóíle is ag Mayo ach fós fanan an scór marmhí héna cardig gona trí cúlín díag. An loch na cuiithar fad imethe ceall leis agus stáid agus na bratacha gan a bheith ag lúsca slí amháin nó slí eile. Contas an son tá Rory Carty. Third kicks there go the Roscommon. Own Carty and Trossa. Scoring like Tastal and Roscommon. Queening for co-scorer creating the forness Chéadbh and Nora. Shafty Kilcline. Farmorinish a glorig dinach and pass a heart. Sean Varticall níos fearr le cúpla nómad anús deisinis ag John Curran. Tí ón Carty, cinn son an brú a teachta ó Mayo agus I brú a thar an lína cúbhéidir agus táid Roscommon a ríist. Cail McHale an tamsa, ó hána sé sin de hiús na bróga agus ag a deir lágíir ar fóíl ní lena an cúig cean ar stré ag Roscommon. Arhfuil inis á dhéanamh ag Mayo over fihéins na Colm Lynch.
Teachtasteach agus fágan na Páirc an son a lán tosaí Luke Feeney. De seo Howard an son ag Peadar Gardner go leor mar thoirí. Kick amach rís an son ag Conor Meany an nóir de hain siad sár go bháil an son. Tá Maigh Eo anna Cleachtair sin na leabhar Páirce agus ipar tríd a rís go margadtí Colm Lynch. Carachúlín mar bhearna. Tá me gomacht an sá. Maigh Eo is brasást achhuairsáil dhéanamh. Captain John McMulligan le fuair an cúil sin dómh díreach ribh leam ceanna freabaiste sa cúil agus ag deir earry leis le Corné Creeknú deisianis las mod an stúa. Hugh O'Loughlin far kiltéine fór íle go deire. Trí cheang díag de seansan is ar stréig Maigh Eo. Scóric fannacht agus Carachúlín atragóní. Ríist Patrick Gaynor leis go amach. Fad go leor leis an gceansan. Maigh Eo ríist na gansa Darraga agus glasa in uachtar go cinnte sa tarna le Colm Lynch. Pas sin gan bh úntach. Dint go maith go deire é sin na smachtú. Agus number cosint le déanamh is sár go bháil ag Niall Hurley istigh tá sé dain séireach ag deir an ceansan na mithe uig agus ag deire chalís géilte ag Maigh Eo agus an kick séir tóca. Well, bhíidir ag Aragónt agus cílinn sé sin bantáiste 5 méidir tuch an son ag an réitor Barry Judge an ceart an son na rial nua sin nach chuirmhaim go snasta tróna gan mór an sáú in áir ón dáhéamh. Go maith Rory Carty inis ach an ceansan a ríist ar fór rial níl rudíad le gceart a Roscommon sa tarna le. Agus sin dal seach sa cúig me dernach. Agus solas ag go macht doinge ní bheith na sailte tasláil ní dom gúla ag obair réon chumme ach an táling tróna áling an son tróna áling arig. Agus teacht beganí níos fóra. Roscommon inis gan scór le 10 nómad catadal ar neistí Rory Kilcain agus an scór sin agus well ó chuine le gá ceannaimse Maigh Eo a sin Cronin agus Dara Byrne. Agus Maigh Eo ag féchan go maith. Kilcline. Deis an son ag John McGuinness. McGuinness a gariseach peidir bhfuil oscailtí an son ar cúil an ceann stoppa ar an lína bhí seans an son ag Rory Carty ach Maigh Eo a déanamh dóhan an tá leotha agus glant an son ó bhí deis maith an son ach well ag a deireadh na cosantóirí déanamh dóhan seans glórthar ar cúil ach stathe se chun Roscommon a ríist rithegus rúthar bogisteach buntá seo táirte gcónaí. Scóir tastáil John Curran le Shellah ach an réitor dul ar neistá fear Roscommon sínta be kick séireáil go deire. Ach seans maith an son ar cúil ag Roscommon heastigh sé uathe ná riire an tamig amacht. Bhí roiint fa ahrathe agus stoppa sa tarna le agus réitor inis ag leabhar leis an muir tír chuna chin tú an gléich atá le déanamh son mé carta buí ar leid le brun ar arbhuión sá. Clap hallas a titim an sá teach beganín doracha agus carta buí atá nochta cíimiid gan second cé tá imeisteach an leabhar an réitóra. Sé Niall Heenan atá sínta le gortú an son agus chóir leight seo chóir air be kick séir go deire ag Ros Comáin. Cúpla nómad fóstal dul ifir dó díag sinna osin Cronin atá imeisteach an leabhar an réitóra leis an carta buí ach deis táchtach an isto Roscommon tá scóir tastáil agus well tá am go leor tá sé seo las mod an stúa an fear thógaigh ná Rory Carty fuair sé gá chic séir in san chéad le agus luach gá feinte lótha tá ceann ag tastáil go dóit inis Rory Carty ceann ard ag dul isteach ach ag go deire ar fór rial 7 ceann na seans na cailte agus bhfuil beidir roinnta bhisneach Roscommon ag amachú chu chomá. Fadan an scór mar bhí héna ceardig le nád a 30. Gá scór atragóní. Sin cic amach le teachtal Conor Meany. Cuinig ag an rise, bhí Maigh Eo gá chulín chun tosaigh. Tá fearspar sin dúbailt inis agus ceithre chulín atra.
Darren Neary ar Noonsea. Nish, number came in a token sonic Mayo button bonusuk. Agus reached ar going to Yenov agus spontage to Quaig a major. Well, ni more the Peile Chomá Dúnta Shaq Horan Rachor inish that is neighbor Susti La Shlee agus Shachung a reached Rory Carty. Desh Derrick or Forilige Kilcline attack the Mach reached Costant Anna Vahanson Egg Mayo agus Desh a Goshin Cronin attack the Mach. Agus Ouncy Ella Hosnu de Fuyo. McMonagle and Captain Cool Talk to Griffin Brishiga. So smach the stick, Nalin Kalish, Darren Rachor. Egadera, Tasha Mhialta, O Dara Byrne, agus kick series, Gagamahig Mayo. Tam Gamacht, couple of nomad Faka go knee. This Tom Leiden, Shasavos. Kun an Iraktor has saw Shacht Gulin Kadisha ag Leiden, agus, well, Tom Leiden or Yamshik Shahin score. But she dochasach and can so her Haran Trasnod, agus Yarn of Vedu reached. Sin Dinta Gus Nasta, Haran Trasnod and Son Kate score down to Cleha. Let 3 Nomad Diog. Number 19, Senan Gilfile replaces number 11, Niall Hurley. Nish Arun Son, Senan Gilfile, attack the Shachar Iran Vuyo, Gus Niall Hurley, Fogant Achud Dinta, Cleha Ma Himmerhig Niall Hurley, 3 Coolin again Choma, Agus, well, Cos Ura Choma Castadja, Cooey Coolin after Goni, Hina Coojeg, 3 Coolin Diog. Mayo, Tashil Di Galif and Tacton Chunti, Tumra, ruling, but she'd bra sauce. Comer Skillen Son, one of fine Roscommon score Camar. Can make the pointy egg Mayo and such on owner. Ishkai Roscommon and Fella Voga Camar, Tascorik Tastal Godocha. Oskon Karu or Kliganish, Gun Scorik Roscommon. As well, Tashin D Markikinta. Kixerella, Rihagus Ruher, Tosna Gamar. Shakti Nonadish and Limo Kyle. And counts on Kyle to reach the Roscommon, McDemar, her. As Caisleán Colin McHale, Sar Clehemer Gashud. Aaron Mooram Lawn, Mayo East for Tronona, Paul Gilmore. Dark the Sick Titmanson. Axmach the Shikik Senan Gilfile. Arnash Quigga. McHale reached. Talma gemacht the Gonians agus Mayo Brow sauce. Felach Mod eat Kuig, Coolin, Concaing and saw. Agus Anna has bought a Dalata to Queenig. But their Gaw Coolin can toss again Marisha. Roscommon Gamas Head Den Omens Tarnilla. Ach, Ochinile, Marian or Yenner Siedla in our Roscommon Trish Launus and Gleha. Oshin Cronin. Head vouch at the Craobh Connacht. Dina Rá, Gulfern, Vaig, Galore, Forna. Imlina, Leitrim Sonorov, Darno, Nerium Reader, Insna Shine Trick at Shachtana. Destination Son, Owen McGreel. Goody Leiden, Clemahimmer Gashud. Rachel Rocker, Fiction Counts on Dantalev. Nish Scorik Tastol or Roscommon, Cahill McKeown. Tamagamacht to Goni and saw, Fadu Inish and Bonan. Ta Rá scorer Lied after, Shakung Inish, Iris Rory Carty, Turling to Stig. Ach, Egadera. Here for real, Ocht gang the chance in Kailte, Nihin Vahishin the Roscommon. Kick back a reach to Tacht of Conor Meany. Nash, Ed Muyogus, Ed Seamus Howard. McFarlane Colin McHale. Galore Shelva Ed McHale and Sotranona. Nish she did also trouble on us count. Ach, Egadera, Tal Shelva Ka. Nish Oliver Armstrong. Connacht Moore, Favre and Son. Carrick Tastoil, Ach, Egadera. Come out and she Shelv. Dark just like Tosnu, Titman, so clap all us like a sad shot. Lach Bemid Gabrani lach second D Falconson. Council good her Nash Roscommon. Cool in our Hastings Gastacha. Schlown her treed. Gadi John Curran. Curran Agara. Ishtakanson. Shelvagoni. Tamuyo Titim her Nash. Deshagoni. Curran will Kalish and Sons. Karen Oden. Neil Tashagir gave Vala.
Níléon Calís agus é sin tóca go mar. Tá songfuit an son tá sé sínta le gur tú. An réiteoir ag leir na Peile chuir leis ag tastáil an son ó John Curran. Agus réiteoir inis ag leir le fearr Páirc bhuió Oliver Armstrong. Agus tá cárta dubh tá spáinte do siúd má se ní chiigh sé siúd in action eile an so tróna dá seachtí boscan na bechaí ach tá míid na secondí dearnach in áíar an sá I Páirc Mhic agus cárta dubh an son muola cethir díag. Ní mór dubh an cethir chamad ar neis na go héint an Páirc ach is beag deis an áíire a bheith ann chun é sin íana a bheith stáid seo. Agus an tam ceola bheith caite. Muo teachtamach ar ríist an son. Cúlín na gcóneatra. Ag léthe nach raibh ar molla Babhta ach sean chéad bhebhta go leor action le teachs an seachtaí tá rong amach. Muo brá sásta. Go fada le Dara Byrne. Muo I Kerry Creek nó le scóran sa. Go fada Dara Neary. Galore Mahorí tá spáint gur teachta seachar an imirt ar nó chur láh an áidir an teachtain se cuaing agus an bunáil séad agus go mar chura as imirt an son ag John McHale agus sinné é ansá I Caisleán a Bharraigh an gnó déanta ag muo sa chéad bhebhta bhíidir gá cúlín cantosaigh ag an rise. Tríd Ros Comáin ar neisig tús an tarna lethe ach muo I críicnú go láidir an hespáintas ó lehéadí Niall Hurley agus Tom Lydon agus an buad tucha leo ag a deir an sá Somália. Cúig cúlín atra an scór deirigh an sá ó Caisleán a Bharraigh cúil agus cúig cúlín déag ag muo, trí cúlín déag ag Ros Comáin cógáird agus le muo. Ros Comáin ag iarraigh ar cúlín an cóscór deis an son ag John Curran tá sé sin lasmod an stúa an dá cúlín an son ag John Curran agus Reid cinn son imirt anna chlistear fad ag Ros Comáin agus tá deis an son ag Cathal McHale count so treoir a histeach agus an muir a dul don bhratbán cúlín Ros Comáin déanamh go maith tús na himar an son an passisteach dí Rory Carthy gá cheann ón scór dearnach aige ó chiic séir cúlín amháin an trosa aige ar neistí Cathal Keaveney. Dín taobhsá Luke Feeney an lán tosaí deisir scór an count son ag casa leistigh den chúile níos fearr an son ag muo dúbal scór na 8-4 seans an son ag Niall Hurley é sin imethe isteach brat bán atá ann agus cum é sin an táiste tu go cílmhar ag an réiteoir níos deis ag Tom Lydon ar neistréis gortú beag níor chuir sé isteach ná amach ar Lydon an cethir ceann go siúd seán ón an chéad ceann ón imirt ceann sa sleaunthe tríd agus Babhta ag Tom Lydon Lydon ag garish ach seans an so ag a deire haran trasnán da meach sé sin cúplair le níos agus dá héh anna chomrach le chéile bhíidir chorm an oras I céad bhebhta deisir scór ríist an count son ibrithe isteach ag muo agus tá éirí muo féhrú ach ag a deir airí lo mí an son an count sin ag taiisiil gcóí beidir bhfuil seansar cool agus tá sé críicne bhí an count son ag praba agus immartáfach má se is fer le Ros Comáin leanún tá deisir scór an son ag Brendan Murphy agus tá sé sin imethe haran trasnán má se scóirtácht an tuairte beidir go féidir le Kilcline dul an orda an fahach fear tá sé smachtaige tá buntá seo táirte an réiteoir deis an son ag David Higgins tá sé sin imethe haran trasnán an son scór maithe deisir scór eile an count son ag John Curran well sin ard an a bhansá teachta seach ó Luke Feeney well tá chuirteach an son an réiteoir tart buntá se deisir scór ag muo an count son ibrithe isteach agus haran trasnán deire Eric Garione turlinsteach dí lámh Patrick Gaynor ó an cúlbar féhrú tá deis an sa ag muo well tá siad cílmhar an son Josh Carey trícadí Rory Kilcline fahach fearistigh le Shellamh lena chitó Kilcline ag casa agus scór maith an son ag a Ros Comáin gá seans an son ag Colin McHale an cúlagáil díl an count sa glanta go fóla agus tá Ros Comáin ar fud na háite ag a deire chuiristeach haran trasnán an son ag Dara Byrne dír tachaisteach mar anatí